Maluk haree-na'in GMN TV ne'ebé namkari iha Timor laran tomak. Loron di'ak. Ohin hamutuk ho ha'u Padre Evaristo Fernandes da Costa Soares, ne'ebé haknaar an iha Parókia Motael, hakarak lori ita-boot sira, ita bá halo reflesaun uitoan kona-ba Santu António ninia moris nu'udar na'i-lulik no doutór da Igreja. Antes ne'e, mai ita hotu hamutuk rona lai Maromak nia futar lia. Maromak hela ho imi, nia iha ami leet. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Na'i, glória ba Ita. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun ba ema lubun boot ne'ebé mai rona nia. Imi mak masin rai nian. Maibé masin lakon karik nia meer, oinsá loos bele hameer fali nia? Nia la soi ona ba buat ida. Nia soi de'it atu soe ba li'ur, ema atu sama. Imi mak mundu nia naroman. Sidade ne'ebé harii iha foho leten labele subar an. Ema la sunu lakan ahi-oan hodi tau iha fatin okos, maibé tau iha fatin aas, hodi leno ema hotu iha uma laran. Imi-nia naroman sei nabilan mós hanesan ne'e iha ema sira oin, atu sira ne'ebé haree buat di'ak imi halo, sira hahi'i imi-nia Aman iha lalehan. Imi keta hanoin katak ha'u mai atu halakon tiha lei ka profeta sira. Ha'u mai la'ós atu halakon, maibé atu halo tuir loloos. Ha'u dehan lia-loos ba imi, maske lalehan ho rai lakon, lei baluk ida mós sei la lakon, sei halo tuir hotu. Tan ne'e, ema ne'ebé la halo tuir ukun-fuan hirak ne'e ida, maske ukun-fuan ki'ikoan hodi hanorin nune'e ba ema, nia sei sai ki'ik liu iha reinu lalehan. Maibé ema ne'ebé moris tuir di'ak ukun-fuan hodi hanorin ema seluk, nia sei sai boot iha reinu lalehan. Lia Maksoin. Kristu, ami hahi'i Ita. Maluk telespetadór sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Ohin, dia 3 de junho, Igreja selebra memória ba Santu António de Lisboa. Santu António moris iha Lisboa iha dia 15 de agosto 1195. Nia aman Martinho Vicente de Bulhões, no nia inan mak Teresa Pais Taveiras. Nia aman nu'udar ofisiál ezérsitus Dom Afonso nian. Nia família riku no famozu. Hahú moris mai, nia inan-aman tau naran ba nia mak Fernando Martins de Bulhões. Maibé naran ida-ne'e troka tiha ba António, tanba depois de ne'e nia tama iha orden fransiskanu ninian. Tanba hakarak hato'o nia omenajen Santu António Magno. Tanba ne'e mak nia lori naran António. Depois de nia estudu atu kontinua ba oin, nia inan-aman sira hakarak lori nia ba eskola, iha eskola lokál ida ne'ebé famozu no kualidade. Maibé António rejeita nia inan-aman ninia hakarak. Tanba nia hakarak tama iha konventu Santu Agostinho ninian. Ne'e duni nia bá duni iha ne'ebá, tama ho idade 19 anos. Ita hatene katak Santu Agostinho ninia orden sira famozu iha obra edukasaun nian. Tanba ne'e, Agostinho sai ema ida ne'ebé maka badinas tebes estuda no badinas reza. Nia hela iha Santu Agostinho ninia konventu iha Lisboa tinan rua de'it. Tanba nia hakarak dezvia husi nia inan ho nia aman sira ne'ebé hadomi tebes nia no mós nia belun sira ne'ebé sempre mai lori prezente no vizita nia beibeik. Nia hakarak dezvia hosi sira-nia vizita sira. Ne'e duni nia husu ba ninia superiór hakarak muda ba fatin seluk. António nia proposta hetan duni resposta pozitivu hosi ninia superiór. Tanba ne'e maka transfere hikas nia ba iha konventu Santo Agostinho ninian iha Coimbra. Coimbra ne'ebé sai nu'udar sentru importante estudu Portugal nian. Iha Coimbra nia estuda to'o sai na'in-lulik. Depois de nia sai na'in-lulik, nia mós hetan ninia responsabilidade nu'udar resepsionista, hodi simu relijiozu sira ne'ebé mai vizita iha sira-nia konventu. Iha tinan 1219, António ho idade 24 anos, nia koñese ho fransiskanu na'in-lima, ne'ebé atu hala'o sira-nia viajen ba iha Marrocos, Áfrika, nu'udar misionárius. Nia haree ema na'in-lima ne'e ninia simplisidade. Simplisidade ne'ebé reflete ba sira ninia fundadór, São Francisco Assis ninia espiritualidade, ne'ebé mós bazeadu ba simplisidade evanjélika. Maibé triste liu, liu tiha tinan ida iha notísia ne'ebé to'o mai nia rona katak sira na'in-lima ne'ebé nia hasoru no nia koñese mate ona iha Marrocos nu'udar mártir. Notísia ida-ne'e book tebes António ninia fuan, hodi halo nia halo desizaun hodi hakarak husik buat hotu-hotu, no nia hakarak bá haklaken evanjellu iha Marrocos nu'udar fransiskanu ida. No hakarak mate mós nu'udar mártir iha momentu ne'ebé nia hala'o evanjelizasaun. Ho motivasaun ida-ne'e, muda fali ninia hanoin para atu bele transfere ka muda fila fali ninia moris hanesan fransiskanu ida. Tanba ne'e, iha tempu veraun, iha tinan 1220, António hahú nia moris nu'udar fransiskanu ida, hodi muda nia naran hosi Fernando ba António. Nia hahú estuda espiritualidade orden fransiskanu nian. Maluk haree-na'in GMN TV mak ha'u hadomi iha Kristu. Lakleur António nia mehi sai realidade. Tanba hetan misaun ba Marrocos ho nia maluk fransiskanu sira seluk. Maibé saida maka akontese wainhira bá to'o iha Marrocos, António moras boot. Entaun, nia obrigadu tenke fila fali ba Portugal. Hodi halo saida? Hodi halo tratamentu. Afinál, fila fali tanba moras la'ós atu lori nia ba Portugal. Maromak nia planu la'ós António nia planu. Tan ne'e, ró ahi ne'ebé lori nia fila ba Portugal, laloran tasi nia huu no lori António ba Itália. Nune'e nia embarka iha Sisília, Messina, no nia deside atu hela metin hodi vizita Assisi. Tan ne'e nia koko atu rejista iha konventu ida iha Itália, maski nune'e la fasil, tanba nia situasaun saúde ne'ebé difikulta. Ikusmai, nia servisu duni iha klínika ida fora hosi sidade São Paulo, besik iha Forlì, Romagna, Itália. Iha ne'ebá, nia mós servisu iha koziña ka iha dapur. Maluk doben sira mak ha'u hadomi. António hala'o nia moris ba oin. Momentu ida-ne'e, iha momentu ida iha selebrasaun boot ida iha ne'ebá. Mai konvidadus wa'in atu partisipa iha eventus ida-ne'e. Mai mós padres dominikanus barak. Tanba ne'e, entre dominikanus no fransiskanus sira dudu malu sé mak atu halo omilia iha misa momentu ne'ebá. Fransiskanu sira dehan dominikanu sira mak halo omilia. Tanba sira orden predicatorum, ne'e sira-nia espesialidade iha pregasaun. Maibé dominikanu sira dehan lae, fransiskanu sira mak halo omilia, tanba sira mak sai nu'udar uma-na'in. Ikusmai, superiór fransiskanu hanoin katak entre fransiskanu sira hotu, António mak soin atu halo omilia. Tan ne'e, nia dehan ba António, ó ko'alia de'it buat sira ne'ebé Espíritu Santu hato'o ba ó. Loos duni, maluk doben sira, nia omilia book duni ema nia fuan, no halo reflesaun ne'ebé kle'an. Hahú hosi ne'ebá, António nia kapasidade nu'udar pregadór no dom da palavra komesa sobressai. Husi ne'ebá nia provinsiál husu nia atu bá haklaken to'o iha Lombardia, iha Itália do Norte. Nia mós sai profesór iha universidade balun to'o iha Fransa. Nia bá tuir kapitál jerál iha Fransa iha tinan 1226. Fila husi ne'ebá, nia bá Itália hodi tuir kapitál ho Papa Gregório IX, reprezentante fransiskanu nian. Iha momentu kapitál ne'e, Santu António mós hetan oportunidade hodi halo nia omilia. Ninia omilia halo Papa hakfodak no interesadu tebes. Tanba ne'e Papa fó títulu ba nia nu'udar Arca do Testamento, ou iha lian Indonézia nian katak Kotak Permata Kitab Suci. Iha tinan sia nia laran, ninia pregasaun lori ema barak ba konversaun no halo milagre barak iha rai Fransa, Sisília no Itália. Santu António koñesidu ho naran Santu Milagrozu. Iha tinan 1222 to'o 1224, nia kontra erezia iha Itália do Norte no erezia albigenses iha Fransa do Sul. Tinan 1226 to'o 1230, nia fila mai fali iha Itália, lori mós knaar nu'udar provinsiál iha área Emília, Romagna no Itália. Tempu ne'e mós nia komesa moras fila ona. Nia isin sira bubu hotu. Maski nune'e, iha tinan 1231, durante tempu Kuarezma nia laran, nia haklaken iha Pádua. Ema wa'in tebes maka mai rona nia liafuan sira, rona nia omilia, no rona nia reflesaun sira. No pekadór wa'in mak konverte sira-nia moris. Liuliu ba na'ok-teen sira, ba liman-mean sira, ka kriminozu sira, no mós sira ne'ebé maka kontra ou fila kotuk ba uma-kreda. Nia mate iha dia 13 de junho 1231, ho idade 36 anos. Idade ida ne'ebé sei joven, maibé ho idade ida ne'ebé nia iha, nia fó tebes kontribuisaun boot ba uma-kreda. Oinsá nia sai roman no nia sai masin, hodi lori liuliu sira ne'ebé la'o sala dalan. Sira ne'ebé moris iha sala nia laran, sira ne'ebé moris iha nakukun nia laran. Nia hala'o duni funsaun nu'udar masin, nu'udar roman, masin ne'ebé salga, salva, atu na'an ka hahán labele dodok. I nia funsaun ida-ne'e nia hala'o duni. Nia sai masin hodi lori hikas fila fali pekadór sira ba dalan Maromak nian. Nia hatudu dalan ho roman atu ema bele hetan fila fali dalan Maromak nian hodi hetan salvasaun. Ninia mate halo labarik sira tanis hodi bá iha dalan sira hodi fó sai ninia mate. No sinu sira iha uma-kreda lian rasik hodi hatudu katak santu fila hikas fila fali ona ba Aman Maromak nia kadunan. Nia ema hakoi iha kapela ida, agora Basílica Santo António de Pádua, iha Itália. Nia uma iha Lisboa sai Igreja Santo António de Lisboa. Iha loron 352 nia laran, 52 nia laran, kanoniza nia nu'udar santu iha dia 30 de maio de 1232, ho títulu Professor da Igreja, hosi Papa Gregório IX. Prosesu kanonizasaun ne'e lalais liu iha uma-kreda. Títulu prinsipál mak Doutor da Igreja, ne'ebé nia simu hosi Papa Pio XII, iha dia 16 de janeiro 1946. Nia sai tebes masin no naroman mundu nian, hodi lori ema barak ne'ebé la'o iha nakukun laran fila ba dalan Maromak nian, hodi hetan salvasaun. Santu António, harohan mai ami. Amen. Maluk haree-na'in GMN TV, to'o ba ne'e ita-nia reflesaun hodi lori ita koñese di'ak liután Santu António, nu'udar nai-lulik no doutór da Igreja. Mai ita banatu tuir Santu António ninia ezemplu, ninia vida, hodi sai nu'udar masin no naroman mundu nian, iha ita-nia vida kristán iha tempu ohin loron nian. Obrigadu wa'in ba imi hotu ninia atensaun. Na'i haraik bensaun mai ita hotu. Por nós, intercedei a Deus por nós.